Hati hoona mbaakwija. Okurugiirira ahari Chairman w'entebe ya kabiri w'omurika gwa Kibingo omuri Kagongi Mwemere Francis, Justus Ainembabazi atwire nayeyeta Kaitesi Nyakato akaija omu kyaro eki nk'omushabi nikwo kutandika kushabira abantu na bwanyima nikwo kutandika kukora n'omu mabaara. Naagwerwa akagwa omuri eryo izooba. Nyowe eki naareeba tinkakireebaga nka chairman w'omuruka gwa Kibingo. Kutuura n'omukazi omushaija emyaka nk'ebiri, aha gwakashatu akaba omushaija, tinkumanya n'oku yaahindukire kwonka tinakyetegyereza eki. Omutsigazi ogu aizire kukwatirwa owaabo omuri Kyeyare Mwizi Rwampara disiturikiti arikuhoma enju ye aha mushango gw'okwiba esimu okurugiirira ahari pooriisi. Rusisiri akareeta kompurenanti aha. Kompurenanti ogwe akasharisize Keitesi layini, ku yaabaire asharisize Keitesi layini, Keitesi yaibwa esimu Kazo, rather Ibanda, ku yaagiibire Ibanda, turaka Ibanda yaakwata omukazi oba nibamweta oha? Hati ku yaakimanyire baamukwata yaatoroka nkahi? Kibingo yaagyenda. Ahu yaabaire amazire emyaka eshatu ari Keitesi Nyakato. Ku naareeba ekishushani kye nikyoreka abantu bagira ngu n'omushaija. Emyenda ningishangayo bagipangisize bagipangise. N'omu saruuni ekiti eki babijwaire bakaba bakipangise? Aa ekyo kikaba kiri ekyangye. Na tinti waakya wewe? Nyine ebiteteeyi bibiri. Naaza omu saruuni nibanteera tinti shoora nze omu bugyenyi. Naamuteerera esimu ku abaire naamukwana ndi ahari 16 Kinoni Rwampara. Hati ku naamuteereire twamara nitukoodineetinga ndikuforowinga na call data. Ku naamazire na call data ey'okubanza takunyamba naakora eya kabiri naashanga nibamuzaara Mwizi Mishoro Nshozi ahu yaakugambira okwe. Pooriisi egyenzire kumukwata aha rubanja rw'esimu niyo egwereirwe akagwe ahabw'okuba egyenzire egiire kukwata omukazi beitu ekizibiti baakishanga n'omushaija kandi omu kucondooza baashanga ngu owaabo ahu arikuzaarirwa naaba ari omushaija akishohora omu byanga ebindi ayerabya nk'abakazi. Okurugiirira aha baabaire naatuura nabo, Justus Ainembabazi abaire naajwara ebiteeteeyi na za gomesi na za swiiti z'abakazi arikukuura abashaija omu mabaara. kandi arikweyeta n'omushabi omuri Kagongi hamwe na Buhweju okumara haihi emyaka eshatu yoona. Ngu akaza omu kibaara yaakuura abatsigazi nka ikumi, baamuteera ekirayini kumukwana baashanga ari omushaija. Ngu twamujuura n'eishokye twarimutegyesa, ngu kuruga eizooba eryo n'omushaija nti nti hapana, nyowe omuntu naamara nawe emyaka ebiri, akareega nindeeba naareega empare sikaati nitujwara kumwe, ebiteteeyi nitujwara kumwe, nyowe tinaikiriza. Abaire naasabira abantu buri ndwara yoona omuntu amusabira omurwaire akira turikumanya ngu n'omusabi. Abantu ab'okumwenda bateera esimu bakimuteerera esimu ninga abaija abarikumwenda atubuuza ati ogu ninkahi tumutwara tukamworeka tuti ogu naaha. Kandi asabira abantu bakira bamuha n'esente n'okusiima basiima itwe turikumanya ngu niki n'omwishiki. Omukazi ogwe abaire namanywa nka Kaitesi aha kyaro arikwetwaza kurungi munonga ataire eishokye rye eryo ery'enyima kandi arikujwara legingi ndaingwa ahasigara aine sikaati na burawuzi. N'obu babaire nibamweta aha mikoro bamweta nk'omukazi aza omu bya Mothers Union then arikujwara syuti. Na bwanyima y'abatuura kumukyebera bakashanga ari omushaija yaabagira ngu abaire naayeyiiya. Hati noreeba nyowe ninkira kuza kweshongora. omu bugyenyi ekigyendererwa hati kunkuza kweshongora ize nsharisa n'omugaati aha meeza ntamu obwoma obukuba nibumakinga na pate dress ezi bakuba bapangisize ezikuba ndikuza kusharisa ki omugaati. Twasiga Pooriisi yaamuta omu kadukuru kaayo aha mishango y'obushuma n'okweyeta eki atari. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.